Tervitus, olen Raido Puust ja selles Reviti videoseerias räägime lähemalt lehtedest. Nendest paberilehtedest, mida me printime välja või näiteks konverteerime mõnda digitaalsesse formaati. Siiamaani oleme me Revitis peamiselt modelleerinud ja sestap on jäänud tahaplaanile, et kas me saame Revitis luua ka konstruktsioonidokumente, selliseid, mida me oleme harjunud nägema klassikalistes CAD tarkvarades. Konstruktsioonidokumentid on olulised seetõttu, et nende läbi me suhtleme klientidega, tellijatega ja need on ametlikud projekti edastamise vormingud, just nimelt need lehed, mis sisaldavad siis infot meie projekti kohta, kas tabelikujul, vaatekujul, lõikekujul või muul viisil. Mõistagi on Revitis olemas ka töövahendid, mis võimaldavad luua konstruktsioonidokumente ja projekti koosseisu kuuluvad ka spetsitabelid, detailid, diagrammid, mis kõik osalevad ühes teatud jooniste pakis. Paljud inimesed võtavad konstruktsioonidokumente kui visiitkaarti. Nad tahavad, et selle väljanägemine oleks unikaalne, et see sisaldaks firma standardeid, nii et teised saaksid koheselt tagasi, et kes on selle joonise mudeli teinud, kust kohast see tuleb. Loomulikult on võimalik ka Revitis kasutada ära neid juba valmis standardeid oma konstruktsioonidokumentide loomiseks. Töötamine Revit tarkvaras lähtuvalt siis nendest lehtedest on sarnane nagu ka klassikalises CAD tarkvaras. Olulisemaid erinevusi on lihtsalt see, et plaanid, lõiked ja vertikaalid tulevad mudeli vaadetest, mis omakorda aitab paremini tervet projektiga koordineerida, sest muudatused mudelis kanduvad üle ka meie paberilehtedele. Tegelikus on muidugi see, et see paberileht ise ei muutu ega uuene. Tegelikuses uueneb just see vaade, mis on lisatud sellele paberilehele. Ja seetõttu on ka oluline mõista, et see paberileht on ikkagi projekti osa, see on lihtsalt koht, kuhu me lisame enda mudeli vaateid. Olles läbinud ka selle etapi, kus sa oskad luua konstruktsioonidokumente, saab sul paremini selgeks, mis asi on koordineeritud mudel ja mis sellest kõigest tolku on, et sinu disaini info on igal pool uuenenud. Seega selles videoseerias räägime me lähemalt, kuidas luua ühte lehe vaadet koos kirjanurga ja raamijoonega, kuidas organiseerida lehti oma projektis, kuidas nendele lehtedele lisada olemasolevaid vaateid ja mõistagi ka, kuidas printida ning eksportida oma lehe vaateid. Esimene asi, millega sa kokku puutud lehe loomisel, on lehe raamistik. See, mis paneb paika näiteks lehe suuruse, aga muuhulgas ka lehe väljanägemise, raamijoone paigutuse ja kirjanurga lõikes. Erinevad osapooled, kliendid, tellijad võivad omada erinevaid nõudeid, kuidas peab üks leht välja nägema ja millist infot kaasama. Need lehe mallid võivad olla meil eelnevalt mõistagi tehtud ka CAD tarkvaras ja meil on võimalik neid üle kanda ka Reviti tarkvarasse. Seeläbi me tagame, et tarkvara platvormi vahetamisel meie jooniste kuvand ei muutu. Need kirjanurgad, ingliskeeles siis title block, on Reviti tarkvaras omaette perekond. Ja kui sa soovid uut lehevaadet luua, siis sa saad valida olemasoleva malli, oma mallide kogumist või luua täiesti uue perekonna ja näidab ära muidugi, kui kuhu sa soovid seda infot siis salvestada. Uue kirjanurga malli loomiseks kasutame R-tähe alt New ja Title Block klik ja seejärel kuvatakse juba vaikimisi asukoht, kuhu on salvestatud minu erinevad lehemallid. Antud juhul on tegemist siis nendega, mis ka Reviti installeerimise käigus on tekitatud. Mul on võimalus valida, kas ma soovin enda lehte paika panna standard suurusjärgi, näiteks sellisel juhul ma võtan siit A1 võibolla, klikin Open ja mul on juba olemas seda A1 paberit defineeriv raamistik õigete mõõtudega. Teiselt poolt on mul võimalik alustada uut paberit koos kirjanurgaga ka variandist New Size Metric, klikin Open. Sellisel juhul ma näen ristkülikut, mida saan siis vastavalt enda soovidele ümber kujundada. Panen selle siit hetkel kinni ja jätkan eelnevalt näidatud variandiga. Kui me oleme paika pannud lehe suuruse, siis ilmselt järgmine samm oleks tuua sisse siia CAD-is tehtud kirjanurk ja seda siis referentsina, et me saaksime Reviti töövahenditega jälle selle üle joonestada. Samas, kui ma töötan perekonna redigeerimise režiimis, siis insert paan ei võimalda mul CAD faili linkida. Seetõttu oleks ka mõistlik kirjanurkasid disainida mõnes olemasolevas failis projektis, kuhu me saame linkida CAD infot. Ja seejärel sealt üle kopeerida see info omakorda mõnda olemasolevasse kirjanurga perekonda. Sest nagu eelnevalt on saanud ikkagi mainida, importimine toob meie CAD failis sisse ka igasugust sodi. Ja sellest lahti saamine on lihtsalt ajamahukas. Ja juhul kui meie paberimall formaat sisaldab liigset infot, siis niipea kui me seda malli kasutame suvalises projektis, kandub see liigne info ka igasse meie projekti üle. Seetõttu on just perekondade failide puhtane hoidmine väga oluline.
Hetkel kasutan ma ikkagi import CAD töövahendit, klik sellel ja seejärel on mul võimalik valida nüüd DVG fail või ka siis TXF, TGN, kus siis on mul olemasolev kirjanurk juba tehtud, et seda kasutada siis Reviti töövahenditega ülejoonestamisel. Kui me räägime näiteks DVG formaadist, siis see graafika võib eksisteerida nii mudeliruumis kui ka paberiruumis. Kui paberiruumist ei leita midagi, siis Revit pakub meile võimalust, et kas me soovime mudeliruumis selle kirjanurga sisse võtta. Layoutful.dvg variandis on mul paberiruumid, seega valin selle faili. Mul on võimalus ära muuta ka, kuidas muudetakse värvitoone. Kui soovin neid alles jätta, siis kasutan sätet Preserve ja seejärel klikin Open. Kui nendes failides on kasutusel ka eri objekte, siis võidakse kuvada, et neid eri objekte ei suudetud üle kanda. Hetkel klikin Close ja tuleb see raamistik koos kirjanurgaga meil Reviti perekonda. Seejärel suurendan kirjanurka, et näha lähemalt, milline see hetkel välja näeb. Mõistlik oleks mul joondada nüüd see sisse importitud graafika olemasoleva lehe joontega. Saan kasutada selleks Align töövahendit, näitan ära kõigepealt vertikaalse joonduse. Saan lukustada sellega selles võtmes paika, klikides tabaikoonil ja seejärel ka horisontaalse joonduse. Saan jällegi lukustada selle paika, et ma kogemata ei nihutaks seda ära. Kui ma vähendan seda joonist, siis ma näen, et mul see raamistik päris üks ühele ei kattu. Aga ma hetkel lähtun siis sellest raamistikust, mis mul Revitis on juba paika pantud. Järgnevalt saan ma hakata kasutama Create paanilt Line töövahendit selleks, et üle joonestada importitud graafika ja asendada see siis Reviti joontega. Klikin nupul Line ja mõistlik on jällegi kasutada siit riba pealt Pick Lines töövahendit ja seejärel hakata neid jooni siia lisama. Selliselt saan järgida kõiki olemasolevaid jooni ja kui joontega olen ühele poole jõudnud, siis ilmselt liigun teksti ja siltide juurde. Aga siin riba peal Modify. Ma juba näen, et kui ma ajutiselt selle importitud graafika siit kustutan Delete klahviga, siis on mul olemas Reviti joontest kirjanurga põhi. Hetkel võtan Ctrl-Z, Undo. Seega järgmine loogiline samm oleks kasutada töövahendeid tekst ja label. Ja nagu varasemalt oleme ka rääkinud, siis tekstöövahendid kasutame juhul, kui tegemist on staatilise tekstiga, mis ei muutu, ja label töövahendid kasutame siis, kui see sisu võib muutuda projektist projekti. Sõltuvalt sellest, millist kirjanurka sa kasutad, võid sa vajada väga erinevat infot, mida see kirjanurk hakkab kuvama. Kõige efektiivsem on mõistagi kasutada muutuva teksti juures parameetreid, sest läbi parameetrite saad sa muudatusi teha ühes kohas ja seeläbi see muudatus kandub üle ka teistesse projekti osadesse, näiteks teistele lehtedele. Kui teksti töövahend valida tekst, siis me näeme, et vaikimisi on valitud teksti tüüp ja kui ma klikin siin Edit Type, siis ma omakorda näen, et vaikimisi font on Revitis Arial. Ehkki seda fonti me ei pruugi kasutada näiteks CAD tarkvara joonistes, hoiame me selle vaikimisi stiili kasutamisega olulisel määral kokku aega. Hetkel klikin veel Cancel siin ja ka teksti töövahendist lähen välja. Kui rääkida ka label töövahendist, siis label töövahend töötab CAD tarkvaraga võrreldes täpselt nagu attribute. Sellise sildi lisamiseks ma näitan ära alguses asukoha, klik ja seejärel saan valida nüüd parameetri kategooria või siis luua oma enda parameeter, add parameter. Ja sellisel juhul ma loon mõistegi jagatud parameetri, sest ma soovin, et seda infot kantaks üle ka näiteks minu teistele lehtedele. Kuid teiselt poolt võivad paljud parameetrid olla ka projekti parameetrid, no näiteks projekti nimetus, tellija ja sellisel juhul ma loon need projekti mallis juba ära. Hetkel ma võtan siit näiteks client name parameetri ja klikin add parameter to label ja seejärel OK. See lisatakse vaikimisi suurusega, klikin modify, kui mul on võimalik siis seda redigeerida, klikides edit type peal ja soovi korral loon siis uue tüübi, duplicate, panen võib-olla sellel nimetuseks 4 mm, iseloomustades siis teksti suurust 4 mm, ja muudan siin ka teksti suurus ära, et 8 asemel on 4. Okei. See variant sobib juba oluliselt paremini minu lähtegraafika suurusega ja paigutan selle nii, et tal oleks ruumi võtta erineva pikkusega tekste. Lisaks ümber paigutamisele on mul võimalik seda sildi objektiga pöörata, kasutades vastavaid objektipunkte. Sarnaselt lisan ma ka teksti, kuid tekstiga on selles mõttes lihtsam, et tekst on staatiline objekt, suurendan veidi vaadet, lisan selle esialgu näiteks siia nurka, ja panen sellele siis nimetuse näiteks tellija, klikin Modify peal, ma näen, et minu defineeritud teksti ala on liiga pisike, seega venitan objekti punktist tirides selle laiemaks. Jällegi ma näen, et vaikimisi teksti suurus on mul liiga suur, saaksin seda muuta siit otse tüübi ümber valimisega, aga ka siin on mul jällegi 8 ja 12 mm kõigest, mistõttu ma klikin nupul Edit Type
Loon duplikaadi, duplicate, panen näiteks selle nimeks 2 mm, okei, ja text size ka 2 mm, okei. Võiksin veel teha selle rasvasemalt, klikin uuesti edit type peal ja panen linnukese kasti bold. Ja mõistlik oleks mu see juures ka ümber nimetada see tüübi nimetus type, ütlen rename, panen siia sulgudesse näiteks bold, okei, apply ja okei. Nüüd võin selle kasti ala veidi väiksemaks teha ja seejärel paigutada juba see tekst õigesse asukohta. Võin kasutada ka nooleklahve täpsemaks paigutamiseks ning antud juhul panen siia ka veel kooloni lõppu. Selliselt lisan ma ka teised teksti ja sildi väljad ning juhul kui neid parameetreid mul veel ei eksisteeri, mida saaksin siltide juures kasutada, siis loon need. Seega veel kord, tekstid, mis on staatilised, neid ma võin luua lihtsalt teksttöövahendiga ja need, mis omistavad näiteks erinevatel lehtedel või ka sõltuvalt projektist erinevaid väärtuseid, neid ma olen label töövahendiga. Selliselt olen ma ka järginud siis olemasolevat kirjanurka, kui ma näiteks valin mõne sildi, mis siis on muutuva iseloomuga, siis ma saan seda redigeerida mis tahes aja hetkel, kui ma olen siin perekonna redigeerimise režiimis ja lihtsalt kontrollida, mis parameeter on mul lisatud sellele väljale. Ja olen lisanud ka uusi parameetreid, juhul kui ma ei leia endale sobivat siit olemasolevatest. Selleks saab siis klikkida Add Parameter, seejärel Select ja olen teinud parameetri gruppi näiteks, mida kasutan kirjanurgas. Ja selliselt on need parameetrid siis kasutatavad ka teistes projekti osades, kui ma loon need Shared Parameters kaudu, hetkel siis kantseliga välja. Parameetritest me oleme lähemalt rääkinud ka varasemates videoseerietes, mis on keskendunud spetsiaalselt parameetrite loomisele ja nende nüanssidele. Panen tähele ka seda, et antud kirjanurg sisaldab mul ka muudatuste tabeli. Ja ka siin muudatuste tabelis kasutan ma jällegi olemasolevaid silte, juhul kui sobivat ei leia edit label nimekirjast, siis loon selle vastavalt jällegi jagatud parameetrina. Mul on võimalus seda laadi tabel luua ka Revit töövahenditega View paanilt, Create sektsioon ja Revision Schedule. Klik sellel töövahendil avab mulle lisadialoogi Revision Properties ja see on sarnane nagu ka Revitis mis tahes muu spetsifikatsioon või spetsitabeli loomise dialoog. See loodav tabel vaikimisi kuvab ka parameetrid, mis sellele on liidetud, kuid mõistagi ma võin redigeerida, neid siit eemaldada või lisada uusi parameetreid väljasid. Pane tähele seda, et juhul kui mõni parameeter on puudu, siis seda ma ei saa teha siin dialoogis. Add parameter nupp on hall. Näiteks järjestan tabeli veerud sarnaselt nagu ka kasutan CAD tarkvaras, revision date, move up, kasutan ka issued by välja, eemaldan võibolla revision seconds, remove, eemaldan võibolla ka revision number, remove ja kasutan issued to parameetrit selleks, et anda ka väli algkirja jaoks move up. Revision description jätan paika. Seejärel klikin OK. Ma näen eelvaadet sellest tabelist. Ma võin valida, kas ma näen selle tabeli pealkirja ja see tabel luuakse mõistagi siia projekti brauseri keskkonda. Views, Schedules ja Revision Schedule. Saan seda redigeerida läbi tuttavate töövahendite, millest on spetsitabelite juures ka juttu olnud, klikkides nupul Edit. Ja vaatan korraks ka ülejäänud paane. Sorting Grouping, Formatting ja Appearance. Siit ma leian ka valiku, et ma võtan Show Title ära ja valin ka, et see tabel on alt üles, bottom up, sest nii olen ma harjunud kasutama seda CAD tarkvaras. Seejärel okei. Võin sulgeda spetsitabeli vaate ja seejärel vähendan veidi joonist. Saan tirida selle spetsitabeli lihtsalt enda kirjanurga alasse. Mul on võimalik see paigutada nüüd selliselt nagu parasjagu vaja ja tirida ka siin olevad väljad laiemaks, nii et see matkiks all olevat tabelit. Aga pean siis järgima ka seda, et teksti ja sisse ära mahub. Tuleb tähele panna ka seda, et kirjanurgas me ei saa tabelit pöörata näiteks vertikaalseks, nii et ta peab jääma horisontaalsesse paigutusse. Mõistagi saan ma ka selle tabeli pealkirjad panna eesti keelde. Võin teha selle tabeli siin paperi peal parema klõpsu ja edit schedule või valida uuesti projekti brauserist revision schedule vaade. Ja seejärel lihtsalt üle kirjutada see info siin kuupäev, teostas, kinnitas ja kirjeldus. Seejärel sulgen vaate ja see info on mõistagi uuenenud kohe ka kirjanurga tabelis. Lisaks tekstile ja joon graafikale võid sa soovida lisada ka näiteks firma logo või mingit pilti. Seda saad sa luua kahel erineval moel. Sa võid selle logo teha valmis joon graafikast ja näiteks omaette annotatsiooni perekonnas ja see läbi lisada see ka kirjanurka. Selliselt on sul suurem vabadus ja ilmselt ka kvaliteet sellele logole tagatud. Teise võimalusena võid sa kasutada ka pildifaili. Selleks lähed sa insert paanile ja valitsid image. Seejärel valid pildifaili, open ja paigutad selle endale vajaliku asukohta. Saad selle suurust mõistagi ka muuta, nii et see istub täpselt sellesse alasse,
kuhu sa oled seda kavandanud. Kui sa kasutad pilte logo lisamiseks, siis oleks mõistlik see paberileht korraga välja trükkida, niisama tühjana, et kontrollida, et rastergraafika kasutamisel oleks vajalik kvaliteet tagatud. Revit projekt tervikuna on midagi rohkemat kui lihtsalt üks virtuaalne 3D mudel, mis siis koosneb erinevatest intelligentsetest objektidest. Kõiki erinevaid dokumentatsioone, mida me oleme harjunud looma CAD tarkvara keskkonnas, saab luua ka Reviti projektis. Ning üks suuremaid eeliseid Reviti puhul on see, et kõik need dokumendid või lehed asuvad ühes ja samas failis, kus on ka mudel ja mudeli vaated. Ja see võimaldab paremini läbi viia ka mudeli koordineerimist, sest kogu info on ühes kohas. Ma olen jõudnud oma kirjanurga malliga ühele poole, sest ma salvestan selle perekonnana. Aga enne ma võtan siit selle tuubli paranduste tabelist ära, delete. Ja ilmselt kustutan ära sellega siit projekti brauserist, delete, sest sellisel kujul ma hetkel seda paranduste tabelit kasutada ei taha. Kindlasti on oluline, et enne kui sa salvestad nüüd selle kirjanurga lõppversiooni, siis sa alus graafika, mida sa kasutasid Reviti töövahenditega järgimiseks, eemaldaksid kustutaksid. Seega ma valin selle alus graafika ja delete graafiga kustutan. Kuid veel kord tasub rõhutada seda, et importimise varianti ei tohiks kasutada, kui me loome uut infot, sest meil on vaja peale importitud graafika kustutamist kustutada ka erinevad stiilid, mis ülekanti. Me lihtsalt ei pruugi kõike üles leida, kus saab kustutada. Ja see on lisatöö. On veel üks variant. Kui me leiame, et see importimise variant on ainuvõimalik viis, siis ma teen täpselt seda sama, nagu siin praegu sai ka näidatud. Kustutan ära esmalt selle importitud graafika ja seejärel valin selle kogu sisu siit, mis on nüüd ainult puhas Reviti graafika ja kopeerin selle mõnda teise tühja Reviti perekonna faili. Selliselt ma automaatselt ei vii kaasa seda sodi, mida ma paratamatult toon sisse CAD failide importimise läbi. Nüüd salvestan selle lõppversiooni, Ctrl+S ja sulgen selle perekonna. Omades nüüd oma enda kirjanurgaga lehemalli, perekonda, siis saan ma seda kasutada uue lehe lisamiseks enda Reviti projekti. Selleks ma lähen projekti brauseris Sheets sektsiooni, teen siin parema klõpsu ja võtan New Sheet. Seejärel saan klikkida nupul Load ja valida välja selle perekonna faili, kus on siis defineeritud minu kirjanurk failid kirjanurgad.rfa ja seejärel Open. Mul ei ole kasutatud siin nimes paberi formaadi tähist, aga võiks. Olles valinud välja sobiva perekonna, saan klikkida OK ja selle baasil luuakse nüüd ka projekti uus kirjanurk. Kirjanurga perekond võiks eksisteerida juba projekti mallis. Kui me kasutame firma siseselt väga erinevad kirjanurkasid, siis võiksid need erinevad kirjanurgad ikkagi olla projekti mallis. Ja kui me alustame tööd uue projektiga ja oleme välja valinud sobivaima kirjanurga, siis lihtsalt liigsed kirjanurgad saame ära kustutada. Seda saame teha projekti brauseri vahendusel, families, annotation symbols ja seejärel liigsed kirjanurgad siit alt ära kustutada, mida me ei vaja. Kui selliselt see leht koos kirjanurgaga projekti lisada, siis võib juhtuda, et osa infot kuvatakse automaatselt juba kirjanurgas lähtuvalt sellest, kas see info on lisatud meie projektile või mitte. Hetkel me näeme, et seda infot ei ole, mistõttu oleks paslik vaadata, milliste dialoogide kaudu on võimalik põhilist infot kirjanurka kaasata, just seda infot, mis peaks pärima projektilt neid parameetreid. Näiteks kui ma lähen Manage paanile ja klikin Project Information peal, siis mul kattuvad siin need väljad nende väljadega, mida ma kasutan kirjanurgas. Ja mulle võib tegelikult tunduda, et neid väärtused ei ole siin üle kirjutatud, kuid tegelikult kasutataksegi vaike väärtuseid. Näiteks Client Name kirjutan siia Maante Amet, Project Name Revit Sheets, Project Number võib-olla 2013-01, Project Issue Date, kui on näiteks projekt juba ka kinnitatud, panen võib-olla järgmise kuupäeva, ja Project Status panen näiteks tööprojekt. Seejärel klikides OK, see info muutub koheselt ka minu kõikidel kirjanurkadel, juhul kui tegemist on siis projekti parameetritega. Kuid osad parameetrid võivad olla leheparameetrid. Ja leheparameetreid saan ma redigeerida ikkagi propertise akna vahenduse. Näiteks Valid Drawn By on kasutusel mul kui kes on joonise teinud, panen siia enda nime ja klikides Apply nupul, see väärtus muutub koheselt ka siin kirjanurgas. Neid vaike väärtuseid ei pea kasutama ja sellisel juhul oleks meie kirjanurk töö alguses ka puhtam, kuid võib. Selleks, et rõhutada selle kirjanurga kasutajale, millised lahtrid väljad peaksid alati olema täidetud. Lehe parameetriks on ka lehe nimetus. Hetkel on siin sheet name unname, kuid saan selle üle kirjutada. Kirjanurgad ja jällegi klikkides apply nupul, see info muutub ka kirjanurgas. Oluline tähelepanek on veel ka see, et kui ma lisan näiteks lehe parameetreid, mida kuvatakse ka projekti brauseris nimetustena, siis see info muutub. Näiteks mul on siin nüüd sheets sektsioonis koheselt kirjanurgad nimeline paberileht ja see on tingitud sellest, et ma täitsin ära välja joonise võtmes. Ja kui ma lisaksin ka sheet number,
näiteks mitte siis vaikeväärtus A105, aga võib-olla hoopis KV01 apply, siis muutub ka see info jällegi siin projekti brauseris. Leht saab vastava numbri ette otsa. Loomulikult projektid sisaldavad väga palju erinevaid lehti ja nende paremaks organiseerimiseks saad sa kasutada seda sama projekti brauseri akent. Sa saad teha Sheets peal parema klõpsu ja valida siit Type Properties. Kuvatakse dialog Type Properties. Sul on võimalik kasutada olemasolevaid lahendusi Type hüpikastist või siis luua endale meelepärase. Olemasoleva redigeerimiseks saad sa kasutada nuppe Edit ja esmalt siis Folders sektsioonis Edit. Pane tähele, et osade tüüpide juures on redigeerimine keelatud. See kehtib näiteks All nimelisele tüübile. Clicking Close. Ja ma näen seda ka siit, et duplicate nupp on hall, et ma ei saa seda kopeerida. Aga võtan näiteks Drawn By ja saan seda varianti näiteks dubleerida, teha sellest koopia ja teha seal endale meelepärasemad seadet. Nii et klikin nüüd siin Real Folders ja Edit. Sarnaseid dialoge oleme me näinud ka siis, kui me rääkisime vaadete organiseerimisest. Mistõttu siin midagi väga uut ei ole. Ka lehti saab grupeerida erinevate parameetrite järgi ja kokku on meil kolm erinevat taset, mille järgi siis saame grupeerida. Ja neid parameetrid saame valida siit hüpikmenüüdest. Peale grupeeringute paikapanemist saad sa määrata, kas kuvatakse kõik tähemärgid või ainult mingi osa neist. Me räägime sellisel juhul esimestest tähtedest. Saan valida Leading Characters ja märkida ära, mitu tähemärki algusest ma soovin vaadata. Näiteks ma võtan Sheet Name sektsioonis Leading Characters ja panen siia väärtuse 5. Sellisel juhul ma peaksin nägema kuni 5 tähemärki enda lehe nimetustest. Mul on võimalik lehtedele lisada ka teisi parameetrid, mille järgi ma saan ka grupeeringuid muuta. Ja need ilmuvad siis ka jällegi siia hüpikmenüüdesse. Klikides OK ja seejärel ka selles dialoogis OK korraks, minu jooniste grupeeringud on muudetud vastavalt minu poolt seadistatud parameetritele. Lähen tagasi redigeerimise režiimi, Type Properties, võtan Folders Edit ja saan seadistust muuta. Ja võtan Group By Sheet Name. Seejärel klikin uuesti OK peal ja ka siin dialoogis OK. Ja ma näen lehtede järjestus nüüd nende nimetuse järgi. Revit tarkvaras on kõige aluseks ikkagi mudel, mis siis esitab meile mingit disaini, disainlahendust ja seejärel luuakse sellest mudelist erinevad vaated. Nendele vaadetele lisatakse seejärel annotatsioonid, mõõtketid, detailijooned, selleks, et paremini disaini ideed edasi anda ja et see info oleks ka loetav. Just neid vaateid hakataksegi seejärel lisama konstruktsiooni dokumentidele, selleks, et luua ametlik projekti kaust, kas siis väljatrükitud kujul või digitaalses vormingus. Vaadete lisamiseks olemasolevale paberil lehele saame me kasutada lihtsalt lohistamist. Kui eksisteerib meile oluline vaade projekti brauseris, Fuse sektsioonis, saan valida selle vaate enda paberilehele. Näiteks võtan siit Ceiling Plan sektsioonist ühe vaate ja lisan selle enda paberilehele. Paigutan selliselt, nagu ma soovin teda ka väljatrükitud kujul näha. Kuna see projekt isenesest on tühi, siis ma mingit olulist infot siin peal ka ei näe. Sul on võimalus neid vaateid tirida ka projekti brauseris otse sobivale paberilehele. Näiteks siin Unnamed sektsioonis on mul üks vaikimise kirjanurgaga paberileht ja saan tirida näiteks ennast huvitavast sektsioonist ühe vaate otse paberilehele vasakut hiire nuppu all hoides. Seejärel kuvatakse automaatselt vastav paberileht ja vaate paigutamine on endiselt aktiivne. Sobitan selle siis lehele. Vaadete paremaks organiseerimiseks on võimalus kasutada ka lisatöövahendit, nimetatud võrgustiku. Viewpaani pealt leian ma töövahendi Guide Grid. Klik sellel, kuvatakse lisadialoog, saan anda sellele nimetuse, panen nimeks näiteks võrk 1, seejärel OK. Ja lähtuvalt nüüd paberi formaadist, suurusest, paigutatakse mulle siia võrgustik. Seda võrgustiku on võimalik redigeerida, näiteks saan muuta selle ruudu suurust, properties aknas, guide spacing parameetri näol. Võibolla 25 mm samm on liiga väike, panen näiteks 50. Ja seeläbi on võimalik siis neid vaateid hakata tirima selle võrgustiku nurgapunktidesse, et selliselt paremini joondada enda vaated. Aga vaateid saab ka omavahel joondada, nii nagu Revitis ikka teiste komponentide juureski. Ja seda võrgustiku saan ma ka redigeerida läbi objekti punktide või ka läbi Move töövahendi. Ja olles annud sellele võrgustikule ka nime, siis me paneme paika
selle võrgustiku stiili. Seeläbi me saame rakendada nüüd seda ühte ja sama stiili erinevate paberilehtede juures ja tagada selle, et meie vaated oleksid joondatud sarnaselt. Neid võrgustike objekte ei printita välja mõistagi, kui me printerisse saadame või teeme sellest digitaalse edastusfaili. Ja kui ühel hetkel ma seda võrgustiku ei soovi enam näha, siis saan kasutada vastavad parameetrid lehe omaduste seas, kus siis päris all osas on parameeter Hide Grid ja võin siit valida None. Klikides Apply, see võrgustik mõistagi peidetakse. Aga mul on võimalik ka muuta seda sätet läbi nähtavuse parameetrite Visibility Graphics Overrides, klikides nupul Edit ja valides Annotation Categories, on mul siin sektsioon Guide Grid. Võttes ära selle linnukese ja Apply ja OK, on samamoodi see võrgustik peidetud. Olemasolevat vaadet saab kustutada väga lihtsalt ja rõhutada tuleb siin seda, et ma kustutan ära selle ainult siit paberilehe pealt, mitte aga projekti vaadete seast. Ja selline vajadus võib olla just siis, kui ma soovin võibolla mingit teist vaadet sellele paberilehele nüüd lisada. Võin valida teise vaate, jällegi kiirega tirida see lehe peale ja juba paigutamise hetkel on mul võimalik Options Bar riba peal valida, mismoodi on pööratud see vaade. Siit saan valida siis kas 90 graadi vastupäeva või päripäeva. Mul on võimalus seda pöördenurka muuta ka hiljem, kui ma olen selle vaate juba lisanud lehele. Nimelt siis valin selle vaate ja Options Bar riba peal on Rotation on Sheet. Võtan näiteks 90 graadi vastu päeva. See säte ei võimalda meil siis vabalt vaate nurka muuta, vaid 90 graadi võrra. Paneme tähele, et vaate pööramine eelnevalt näidatud viisil pöörab ka selle vaate nimetust pealkirja. Selle vaate pealkirja stiil määratakse vaateakna tüübiga. Ja vaateakna tüüpe me saame luua selliselt, et samaliigilised vaated esitatakse erinevate pealkirja stiilidega. Me võtame näiteks korruseplaani. Kui me suurendame selle korruseplaani mingit osa, siis sellises variandis me soovime kasutada teistmoodi sümboolikat vaate pealkirja esitamiseks. Eelnevates videoseerites rääkisime ka detailivaadetest ja detailivaated üldjuhul sisaldavad juba seda pealkirja. Seega detailivaadete juures me kasutame pigem vaateakna tüüpi, millel pole pealkirja lisatud. Kui valida vaateaken lehe pealt, siis kuvatakse selle vaateakna parameetrid. Viewport on ingliskeelne nimetus. Ma saan klikkida nupul Edit Type ja seejärel ongi mul võimalus redigeerida parameetri Show Title abil, kas pealkirja näidatakse või mitte. Lihtne Yes No parameeter, aga lisaks Yes No'le on ka siin valik, et pealkirja näidatakse ainult siis, kui kasutatakse mitut vaateakent ühel lehel. Need stiilid, mis on redigeeritavad title rea pealt, põhinevad perekondadel ja täpsemalt siis annotatsiooni perekondadel. Ja neid on võimalik laadida projekti vastavalt enda vajadustele. Kui sa asud looma oma enda annotatsioonide perekondasid vaateakende pealkirjade esitamiseks, siis seda joont, mida me näeme ka siin vaateakna kõrval, ei ole otseselt vaja ise sinna perekonda luua, sest see luuakse automaatselt, kui vaade lisatakse lehe peale. Teiselt poolt, need parameetrid, mida me näeme siin pealkirja sees, võivad sisaldada endas ka lehe parameetreid. Samas ei saa ma siin kasutada kasutajapõhiseid parameetreid. Kui ma kasutan näiteks label või tekst töövahendid selleks, et esitada erinevad teksti paigutuse servad, siis ma peaksin ka tagama selle, et see teksti aken oleks piisavalt lai, et sinna mahuks ära ka pikemad nimetused. Aga võin ka planeerida nii, et see tekst murtakse kahele erinevale reale. Kui ma soovin seda pealkirja teise kohta paigutada, siis ma saan seda teha läbi pealkirja joone. Valin joone ja tirin selle teise kohta. Nii et antud juhul siis vaate aknast eemale. Kui ma soovin aga muuta selle pealkirja pikkus, siis ma peaksin valima ikkagi vaate akna enda, mis aktiveerib mul need objekti punktid vaate pealkirja joonel ja saan kirida neid pikemaks, lühemaks. Vaikimisi on vaateakna nimetus see sama, mida kasutatakse ka antud vaate nimetamisel projekti brauseris. Projekti vaated omavad aga parameetrit Title on Sheet, mille kaudu on mul võimalik redigeerida selle vaate pealkirja, mida ma soovin siis näha näiteks lehevaates. Näiteks kirjutan siia KV korrus 1 ja seejärel Apply. Ma näen, et vastav info uueneb koheselt ka lehe peal vastava vaate pealkirja sektsioonis. Nii et ma ei pea projekti brauseris nimetama vaateid selliselt, mida ma soovin näidata ka lehe peal pealkirjana, vaid neid võib muuta üksteisest sõltumatult.
Lehtedel võime lisada ka otse annotatsiooni objekte. Klikides paanil Annotate saame valida erinevaid siis annotatsiooni töövahendeid selleks, et lisada võibolla siia mingi sümbol, mis näitab ära põhjasuuna, aga võibolla hoopis täpsustus vaatekohta või lehekohta, mida teiste vaadete lehtede juures ma kasutada ei soovi. Juhul kui ma aga soovin luua sellised annotatsioone, mis korduvad erinevatel lehtedel, siis selle jaoks on mõeldud legendi lisamise töövahendid, mis luuakse projekti brauseris ka omaette sektsiooni Legends. Kui minu projekt sisaldab ka spetsi tabeleid, siis spetsi tabelite lisamine paberilehtedele käib täpselt samamoodi nagu ka eelnevalt räägitud vaadete lisamine. Lähen lihtsalt Schedule Quantities sektsiooni, valin siit endale meelepärase spetsi tabeli, mida ma parasjagu sellele konkreetsele paberilehele tahan paigutada ja tirin selle vasakut nuppu all hoides paberilehele ja saan vasaku klikiga kinnitada selle asukoha. Spetsi tabelid, mis on paigutatud lehele, saan ma väga lihtsalt redigeerida näiteks lahtrite ulatuse lõikes. Saan tirida vastavatest kolmnurkadest mõned veerud laiemaks. Juhul kui minu spetsi tabel on aga niivõrd mahukas, et see ei mahu ühte veerga ära, siis ma saan kasutada siin objekti punkti paremas servas Split Schedule Table. Klik sellel ja seejärel on minu spetsi tabel jagatud kahte tulpa. Ja paneme tähele seda, et spetsi tabeli pealkiri automaatselt kandub üle ka teisele tulbale. Seda spetsi tabelit saab jagada mitmesse erinevasse tulpa korduvalt. Ja mul on võimalik redigeerida, kuidas tulpadesse jagamine toimub esimeses tulbas oleva objekti punkti kaudu, mille leian siit alt osast. Tiirin seda ülesse poole, siis kantaks üle esimesest veerust ka rohkem ridasid. Ja tiirin alla poole, jällegi vastupidi, vähem ridasid kantaks üle. Kui ma soovin aga murtud tabelid panna ühte tulpa kokku või siis kaks tulpa liita oma vahel, siis ma saan tirida ühe tulba nurgapunktist teise nurgapunkti peale. Ja kui ma lasen lahti, siis on need veerud jällegi liidetud ühte kokku. Ka spetsi tabelite paremaks joondamiseks lehe peal saame me kasutada Viewpanilt töövahendid Guide Grid. Ja oluline on see enne kõike siis, kui me soovime, et see tabel erinevatel lehevaadetel kuvatakse täpselt ühes ja samas kohas. Lisaks komponentide omadusi esitavatele spetsi tabelitele on ka veel lehe nimekirja esitav spetsi tabel, mis siis kuvab ühtse nimekirjana kõik lehevaated. Seda laadi spetsi tabeli me saame luua nii nagu igat teistki spetsi tabeli. Seega ma võin minna Schedules Quantities sektsiooni, teha siin parem klik ja võtan New Sheet List. Seejärel saan valida parameetrid, mida ma tahan kuvada lehe nimekirjas. Näiteks Sheet Number Add ja võibolla ka Sheet Name Add. Ja seejärel klikin OK. Luuakse spetsi tabel, mis siis kuvab kõiki minu projektis olevaid lehti ja veergudena kuvatakse siis vastavaid parameetreid, mille ma panen paika spetsi tabeli stiilis. Selline spetsi tabel võib eksisteerida näiteks ka minu projekti sisukorrana. Sellisel juhul ma võin soovida lisada siia ka veerud, millal mingit paberilehte viimati on kontrollitud, allkirjastatud ja lisada ka kuupäev. Selliselt on mul projekti ühes vaates näha projekti kõik konstruktsiooni dokumendid ja mul on parem ülevaade, millises staadiumis ma projektiga olen. Näiteks, millised konstruktsiooni dokumendid on aksepteeritud, millised veel mitte. Kui ma klikin siin Close nupul, siis ma saan selle lehe nimekirja lisada ka jällegi olemasolevale paberilehele või tekitada spetsiaalselt uus paberileht, kui see on minu sisukorra leht. Otsin seejärel üles vastava spetsi tabeli, sheet list, ja tirin selle vasakut nuppu all hoides jällegi paberilehe peale. Vähendades joonist ma näen, et see lehe nimekiri on esialgu üsna mahukas tabel. Paigutan selle lehele klikiga, seejärel suurendan jälle lehte ennast ja tirin nüüd neid veergusid laiemaks, mis peaks tegema ka minu tabeli selle lehel kompaktsemaks. Ja juhul kui see tabeli mahu ühele lehele näiteks ära, siis võin paigutada selle kahele erinevale lehele. See tabel uueneb mõistagi hetkel, kui ma peaksin lisama mõne uue lehe enda projekti brauserisse või näiteks redigeerima olemasolevat lehte, lehe pealkirja, lehe numbri. Seda lehe nimekirja ma võin nii-öelda mallina defineerida ka juba projekti malli. Kui ma loon näiteks uue projekti, New Project, võtan siit näiteks Mechanical Template, OK. Seejärel projekti brauseris, sektsioonis Schedules Quantities, teen parema klõpsu ja võtan New Sheet List. Saan valida sellele loodavale lehe nimekirjale vastavad veerud, Sheet Number Add ja Sheet Name Add, seejärel OK. Ja mul on võimalus ette ära luua sellesse tabelisse lisaread, mida hakatakse siduma uute lehtede loomisel. Klikides nupul New, ma lisan uue rea, võin anda sellele nimetuse, näiteks A01 ja võibolla esimese
korruse plaan, seal teen veel ühe new A02 ja võib-olla see on siis teise korruse plaan, siis selliselt ridasid tehes ma ei loo uusi lehti enda projektikeskkonda. Sheets sektsioon on mul hetkel tühi. Küll aga ma loon nii-öelda kohahoidjad. Kui ma olen lõpetanud sellise nimekirja malli koostamise, siis see võib kuuluda mul ka projekti malli juba, nii et on koheselt olemas ka järgnevate projektide loomisel. Sulgen selle spetsitabeli vaate ja kui ma nüüd lisan uusi lehti enda projekti Sheets, New Sheet, laen seejärel load nupuga endale meelepärase kirjanurga ja lehe suuruse, võtan selle sama, mida olen kasutanud ka eelnevalt, kirjanurgad open, siis paneme tähele, et alumises sektsioonis ma saan valida selle sidumise, millisega spetsitabelis see vastav leht ära seotakse. Võtan näiteks esimese korruse plaan. Okei. Ja ma näen automaatselt, et minu kirjanurk sisaldab ka siis seda infot juhul, kui need parameetrid kattuvad. Joonise nimetus saab spetsitabelist koheselt endale väärtuse ja leht ka lehenumbri väärtuse A01. See on jällegi üks võimalus, kuidas me saame standardiseerida enda projekti ja projekti malli. Ja neid kohahoidjaid võime kasutada ka selliste jooniste tarvis, mida me saame näiteks koostupartneritelt, kes võib-olla ei kasutagi Revitit. Ja seejärel me saame siis paika panna, millistes sektsioonides sellised joonised nimekirjades kuvatakse. Teeme veel ühe lisanäite, mis kinnistab eelnevalt räägitud. Ma avan ühe näidisprojekti, Open, ja võtan siit project.rvt, Open, laiendan projekti brauseri vaadet ja Sheets sektsioonist teen parema klõpsu ja võtan New Sheet. Ma näen seda, et sellesse projekti on laetud erinevad kirjanurgad, paberiformaadid ja ma lihtsalt võtan siit mõne olemasoleva, pööramata tähelepanu sellele, mis see paberi suurus on. Klikin OK, seejärel valin selle kirjanurga ja properties aknas muudan ära järgmised parameetrid. Näiteks Sheet Name. Kirjutan siia esimese korruse, plaan, sidekriips ja võib-olla siis ka KV küttevent. Lehe numbri panen ma näiteks KV01. Seejärel klikin Apply nupul. Paneme tähele siis, et kirjanurgas see info muutub ja kordan seda sama protseduuri. Lähen Sheets sektsiooni, teen parema klõpsu, võtan New Sheet, valin selle sama leheformaadi ja klikin OK. Valin kirjanurga ja properties aknas annan sellele lehele nimetuse teise korruse plaan ja küttevent KV. Paneme tähele, et lehe numbrit ma ei pea redigeerima sellepärast, et see järgib eelnevalt sisestatud väärtust ja automaatselt lisatakse üks number juurde. Ennem oli KV-1, nüüd on KV-2. Klikin Apply. Ma avan uuesti nüüd Sheets sektsioonist esimesena tehtud korruse plaani ja lähen View paanile ja võtan siit Guide Grid klik. Panen sellele nimetuseks näiteks plaanid ja seejärel OK. Võrgustik lisatakse minu lehele. Valin selle võrgustiku ja saan seejärel ära muuta parameetri Guide Spacing. Panen selle näiteks 100 mm. Apply. Seejärel tirin projekti brauserist vaate üks meh oma paberilehele. Vasakut nuppu all hoides, lasen lehe peal lahti ja esialgu panen selle lehele täiesti suvalisse asukohta. Klik. Valin nüüd selle lisatud vaateakna ja kasutan riba peal töövahendit Move. Valin siit nüüd hoone telje C horisontaalse joonena kui tirimise lähtepunkti ja joondan selle nüüd võrgustiku ühe horisontaalse joonega. Teine klikk. Võin korrata seda Move käsku, et paigutada see ka vertikaalis endale sobivamalt. Võtan siit näiteks vertikaalse hoone telje, mis on tähistatud numbriga 1 ja näitan, et see peab joonduma võrgujoonega, mis on siit esimene vasakult lugedes. Klik. Selliselt saan siis võrgustiku kaudu paigutada paremini ja täpsemini enda vaateaknaid. Võtan nüüd teise lehe, mille ma ka eelnevalt tegin. Teen topelt klõpsusel. Sellele paberilehele tirin ma vaate 2 meh vasakut nuppu all hoides, lasen paberilehel lahti ja paigutan selle esialgu jällegi suvaliselt. Klik. Nüüd properties aknas ma redigeerin lehe parameetreid, valin siit hüpikust Sheet, kerin alla poole ja Guide Grid võtan siit hüpik menüüs nüüd eelnevalt salvestatud võrgustiku. Plaanid. Klikin Apply. Ja ka selle plaani juures ma nüüd teen selle sama joondamise, mis ka eelneva lehe juures. Kõigepealt horisontaalis ja seejärel vertikaalis. Mul on eelnevalt sellesse projekti ära tehtud ka lehtede nimekiri, Sheet List. Teen topelt klõpsu sellel. Lisan siia ühe uue rea, klikides nupul New. Annan sellele nimetuse näiteks KV5 ja nimetusena näiteks lõiked ja detailid. Seejärel ma loon ühe uue lehe jällegi enda projekti koosseisu, Sheets. Sektsioonist teen parema klõpsu, võtan New Sheet. Ja avanevas dialoogis ma ütlen, et uue paberilehe ma tahan kohe ära siduda eelnevalt loodud lehe nimekirjas oleva reaga, KV5 lõiked ja detailid. Klikin seejärel OK. See vastav info kuvatakse ka kirjanurgas. Parameetrid loetakse spetsitabelist. Lisan sellele paberilehele nüüd section 1, vasakut nuppu all hoides, tirin selle paberilehele ja paigutan selle hetkel endale meelepärasesse asukohta. Lisaks tirin ma ka
ühe detailivaate Tucked Details enda paberilehele ja paigutan selle näiteks eelneva vaatega ühele joonele. Valin nüüd selle detailivaate ja seejärel Properties aknas klikin Edit Type nupul. Type Properties dialoogis klikin nupul Duplicate ja nimetan selle kui pealkirjata. Klikin OK. Ja alumises sektsioonis, kus on title, ma muudan ära, et View title asemel on none. Ehk siis pealkirja ei näidata. Ja lisaks võtan ära ka linnukese Show Extension Line realt. Klikin nüüd OK. Ja pealkirja minu detaili vaatel enam ei näidata. Nüüd teen uuesti Sheets peal parema klõpsu ja valin Type Properties. Valin uue tüübina Type hüpikmenüüst Sheet Prefix, klikin Folders real edit nupul ja esimese grupina Group By valin Sheet Number ja kasutan siin ka Leading Character sätet, et esimest tähemärki näidatakse. Klikin OK selles dialoogis ja ka selles dialoogis OK. Selliselt on mul võimalik väga lihtsalt enda projektis olevaid lehti paremini ja selgemini organiseerida, ümber jagada. See lõpetab ka selle näite. Paratamatult, kui me töötame projektidega, siis tuleb ka projektis teha muudatusi ja seetõttu kanduvad need muudatused üle ka lehtedele. Samas me tahame nendel muudatustel ka silma peal hoida Reviti projekti elutsükli vältel. Ja selleks on meil olemas spetsiaalne spetsitabeli tüüp, mida me oleme korra vaadanud ka kirjanurga perekonna loomisel, mis siis haldab meie Reviti projektis tehtavaid muudatusi. Kui sa teed näiteks mudelis mingi muudatuse ja seejärel soovid seda esitada kui ametliku muudatust, siis sa saad kasutada spetsiaalsed töövahendid selleks Annotate paani pealt ja Revision Cloud. Selle pilvekese võid sa luua otse vaatele, aga võid lisada ka lehele, mis seda vaadet kuvab. Mõlemal juhul on sul vaja esmalt paika panna paranduse parameetrid. Selleks valitsa View paanilt Sheet Composition Revisions nupu klik sellel töövahendil. Seda töövahendit ei tohiks segamini ajada eelnevalt räägitud pilve lisamise töövahendist, mille me leiame siis Annotate paanilt ja mis on mõeldud enne kõike muudatuse koha ära näitamiseks. Kui me võtame aga Revisions töövahendi, siis kuvatakse meile lisa dialog Sheet Issues Revisions ja saame paika panna erinevaid seadeid tehtavatele muudatustele. Näiteks Numbering sektsioonis ma saan ära märkida, kas seda märgitakse numbriga või tähega ning töövahendid paremal pool võimaldavad meil parandusi määrata ka kas siis lehekaupa per sheet või projektikaupa per project. Klikides nupul Add lisatakse uus rida. Nupud Move Up ja Move Down võimaldavad sul neid paranduste ridasid omavahel ümber vahetada, nihutada üksteise suhtes. Merge nupp võimaldab sul ühe paranduse sisu üle kanda teisele. Kui sa oled juba loonud mingi paranduste jada, siis pane tähele, et sa eelnevaid ära kustutada ei saa. Küll aga saad sa neid kombineerida teistega. Sektsioonis Alphabetic Sequence saad sa Options nupu abil määrata, milliseid tähti lubad sa kasutada. Hetkel klikin Cancel. Kui paranduste seaded on paika pandud, siis on kasutada töövahendit, et näidab ära, kus siis see muudatus või parandus on läbi viidud. Klikin siin dialoogis OK. Seejärel lähen Annotate paanile ja võtan siit töövahendi Revision Cloud. Klik. Ühe parameetrina selle pilvekese juures saame määrata ka paranduse rea, millele see kehtib. Need read ma panin paika eelnevalt näidatud dialoogis. Näitan ära selle paranduse pilve asukoha ja seejärel klikin Finish Edit Mode. Suurendan veidi seda vaadet ja seda sama võin teha ka otse plaanis. Näiteks valin siit põranda plaani 1 meh, topelt klõp sellel ja kasutan töövahendit Annotate paanilt Revision Cloud. Mul on võimalus valida jällegi see parandus, millega see on seotud ja seejärel joonistan selle plaanilisele vaatele. Olles skitseerimise lõpetanud, klikin Finish Edit Mode. Nii et selliselt on mul võimalik seda parandust lisada erinevatele vaadetele, otse paberilehele või siis mõnele vaatele. Lähen uuesti lehevaatele, sheets ja lõikide detailid ja juhul kui ma panen näiteks märgise Few Revisions, et tegemist on parandusega, mis on nii öelda välja antud, klikin Apply ja seejärel OK, siis mul pole võimalik enam sellele lehele neid parandusi lisada Annotate, Revision Cloud ja mulle kuvatakse veateade, et tegemist on väljastatud projektiga ja enam ei ole võimalik muudatusi siin defineerida. Kui ma soovin aga muudatusi defineerida, siis ma pean lisama uue paranduse rea, nimelt siis View Paan, Revisions, klikin nupul Add, seejärel Apply ja OK, klikin seejärel uuesti Annotate paanil, valin Revision Cloud ja ma näen, et nüüd on mul võimaldatud paranduspilve lisamine ja see seotakse ära siis automaatselt paranduse kolmanda ringiga. Hetkel tühistan selle lisamise. Juhul kui minu projektis on kaasatud ka paranduspilvede tähised, siis lisatakse need automaatselt.
Juhul kui neid aga ei ole ja ma soovin tähise lisada paranduspilvele, siis ma pean eelnevalt selle laadima projekti. Näiteks annotate paanilt klikin Tag by Category ja kui ma üritan nüüd valida siit paranduspilve, teavitatakse, et paranduspilvel ei ole ühtegi tähist. Projekti laetud, kas ma soovin seda teha? Klikin Yes. Seejärel Annotations ja valin siit M Revision Tag, klikin Open. Nüüd saan uuesti liikuda paranduspilve peale, teha selle klik ja ma näen, et automaatselt lisatakse siia nüüd parandusringi number, klikin Modify. Ja see on omakorda seotud siis jällegi selle paranduse tabeliga, View Bar, Revisions ja see parandus loodi teises parandusringis. Kui ma nüüd lisan veel ühe paranduse, Annotate Revision Cloud ka siia lehe vaatele ja klikin Finish Edit Mode ja võibolla soovin ka sellele paranduspilvele lisada tähist Annotate Bar ja Tag by Category, klik paranduspilvel, siis ma näen, et see kuulub nüüd numbri 3 alla, sest see on tehtud kolmandas parandusringis. See, mis infot parasjagu see tähis kuvab, seda saan ma redigeerida jällegi paranduspilve tähise perekonnas. Ehkki Revitis on väga erinevaid töövahendeid selleks, et kontrollida oma jooniste disaini koordineeritust, tuleb ikkagi üsna tihti need joonised ka välja trükkida. Kuna igas firmas on sisuliselt kasutusel erinevad printerid ja printeri driverid, siis on üsna keerukas panna paika mingid ühiseid jooni printeri seadistuse mõttes. Ja need seadistused võivad erineda ka projektide lõikes. Seega kõige lihtsam, mida sa saad harjutada, on võtta mõni olemasolev Reviti projekt ja proovida erinevaid printimise seadeid. Mis tahes vaadet sinu projektist on võimalik välja printida, kuid väikese erandiga. Nimelt, spetsi tabeli vaateid ei saa otse printida. Spetsi tabelid tuleb eelnevalt paigutada lehele ja seejärel seda lehte saab välja trükkida. Samas, spetsi tabeleid saab eksportida tekstifailidesse ja seeläbi kasutada neid mõnes teises tarkvaras. Printimise töövahendid me leiame ikka Application nupu alt, R-tähe peal antud juhul klik ja seejärel valik Print. Kui klikkida siin omakorda Print töövahendil, siis kuvataksegi printimise dialoog. Siin ma saan valida printeri tüübi, mida soovin kasutada, panna paika ka faili nimetus, juhul kui ma soovin printida selle näiteks PDF-faili, ja mõistagi ka asukoht, kuhu ma soovin salvestada selle printitava faili. Mul on võimalik valida ka vaated lehed, mida ma soovin printida Print Range sektsioonis, klikides nupul Select ja saan seejärel linnukesega valida endale meelepärased vaated. Klikin hetkel Cancel. Kui ma klikin aga Settings sektsioonis Setup nupul, siis kuvatakse mulle Print Setup dialoog. Sellele pääsen ma ligi ka Application menu nupu alt, R-tähe alt. Siit dialoogist leian ma seaded, mis moodi printitav vaade leht välja hakkab nägema, paperil või failis. Näiteks Name hüpikmenüüst saame valida eelnevalt salvestatud seaded. Seega kui ma olen näiteks leidnud endale meelepärase kvaliteedi seadistuse, saan selle salvestada ja edaspidi on lihtsam. Neid seadistusi saan ma salvestada Save nupu abil. Juhul kui minu vaade kasutab aga Hidden Line seadistust, siis ma saan kasutada omakorda, mis moodi need jooned eemaldatakse, kas vektor või raster põhiselt. Ja siin tuleb jällegi eksperimenteerida, et milline seadistus millise printeriga paremini töötab. Juhul kui ma valin Raster Processing, siis ma saan valida siin Appearance sektsioonis ka kvaliteedi, mis moodi raster graafikat välja trükitakse. Sektsioonis Colors saan ma valida, kas minu vaade printitakse välja kõikides värvitoonides, võibolla hoopis halltoonis, grayscale või mustvalgelt. Black Lines. Kõige alumises sektsioonis Options saan ma peita teatud tüüpi objektid, nagu näiteks reference tasapinnad, reference workplanes, aga ka vaadete kärpimise jooned, hide crop boundaries. Lisaks on mul võimalik peita ka sellised tähised enda plaanidelt, mis viitavad olematutele vaadetele, näiteks lõikevaadetele, vertikaalivaadetele, nii et saan kasutada hide unreferenced view tags. Seda sätet on just nimelt mõnus kasutada, et ma ei pea ise eelnevalt kontrollima, et kas ma olen ikkagi kõik vaatele viitavad objektid ära kustutanud. Lisaks on ka säte Replace Halftone with Thin Lines. See säte on eriti hea siis, kui sinu printer ei ole võimeline näiteks hallistoonis jooni kvaliteetselt välja trükkima. Ja selleb asendatakse need halltoonis jooned peen joonega, thin lines. Olles need seadistused üle käinud ja võibolla salvestanud siis endale sobivad, võib siit dialoogist väljuda OK ja sa naased print dialoogi. Print range sektsioonis saad sa veel kord valida siis neid vaateid, mida parasjagu välja trükkida soovid. Juhul kui siin jääb valik in session, siis sa printidki välja hetkel aktiivse lehe. Kui ma klikin uuesti nupul select, siis ma saan valida ka milliseid vaateid parasjagu mul siin nimekirjas näidatakse. Kas ainult lehti, sheets, views või mõlemat. Ja see lihtsustab jällegi
vaatetüüpe mul paremini valida, sest ühes projektis võib olla kümned kui mitte sadu erinevaid vaateid. Olles valinud endale meelepärased vaated, klikin OK ja seejärel saan juba liikuda printimise juurde, klikides omakorda siin dialoogis ka OK. Hetkel ma lähen siit välja Close-nupuga. Lisaks lehtede ja vaadete printimisele on mul võimalik lehti ka eksportida. Eksportida näiteks erinevatesse CAD formaatidesse või ka TVF Design Web Format faili. Ja ikka selleks, et võimaldada paremat kommunikatsiooni erinevate osapoolte vahel, sõltuvalt sellest, millist tarkvara parasjagu keegi kasutab. Export töövahendi ma leian ikkagi Application menü nupuvalt, R-täht, klik ja seejärel Export. Siit me leiame väga erinevaid formaate, kuidas infot saame eksportida, kuid ilmselt kaks levinumat on CAD formaadid ja TVF formaat. Kui ma valin CAD formats ja siit omakorda CAD faili tüübi näiteks TVG, siis kuvatakse mulle lisadialoog, antud juhul TVG export ja siin dialoogis ma saan valida ekspordi seaded. Kui need ei ole eelnevalt mul defineeritud, saan klikkida siin kolmel täpil Modify Export Setup ja saan seejärel paika panna, mis moodi Reviti komponendid, objektid konverteeritakse. CAD tarkvarades kasutatakse üldjuhul kihte, mis tõttu me peamegi komponendid ära jagama erinevatele kihtidele. Aga siin on ka seadistused, joontele, mustritele, patterns, tekstidele, fontidele, värvitoonidele, tahkkehadele, solids, kuidas ühikusüsteemid ja koordinaadid on defineeritud ning ka mõned üldised lisaseaded general. Neid me oleme vaadanud ka eelnevates videoseeriates. Lähen sellest dialogist välja canceliga. Lisaks on mul siin sektsioon, kus ma näen siis eksporditava joonise eelvaadet ja parempoolne sektsioon võimaldab mul määrata, milliseid vaateid lehti ma soovin parasjagu eksportida. Mul on võimalik defineerida ka nimetatud lehtede vaadete grupid, mida parasjagu eksportida. Selleks saan luua uue grupi, New Set. Klikides sellel, saan anda sellele nimetuse, name set 1, OK, ja seejärel valida siit endale meelepärased vaated, sõltuvalt kliendist tellijast, vajavad erinevad osapooled erinevaid vaateid, mis tõttu see nimekiri on võimalik mul salvestada ja edaspidi on lihtsam saata neile juba eelseadistatud vaadete gruppe. Saan klikida siin save set and close ja kui ma järgmine kord sellesse samasse dialoogi lähen export CAD formats TVG, siis on mul siin juba olemas see eelnevalt salvestatud seadistus. Set 1. Aga mul on võimalik liikuda ka siit edasi, klikides nupul Next. Nüüd võimaldatakse mul juba valida faili tüüp ja lähtuvalt siis versioonis saan ma ka selle siin valida, kas näiteks TVG 2013 või hoopis TVG 2000. Saan valida ka asukoha, kuhu salvestatakse eksporditav info ja saan anda ka nimetuse File Name Prefix. Ja peale OK vajutamist eksporditakse minu poolt valitud vaated lehed. Hetkel lähen jällegi siit canceliga välja ja sulgen TVG Export dialoogi cancel. Täpselt analoogselt toimub ka eksportimine TVF formaati, mis on alternatiiv PDF failidele, kuid autodesk tarkvarades pakub see siis lisavõimalus. Nimelt just muudatuste jagamises. Klikides TVF, TVFX nupul kuvatakse jällegi dialoog, mis kannab seda korda nimetust TVF Export Settings. Ka siin kehtivad samad vaadete lehtede valikud, valikugrupid, mida ma olen kasutanud mõnda teise formaati eksportimiseks. Kui liikuda siin aga paanile TVF Properties, saan ma omakorda seadistada, mida täpsemalt eksportitakse sellesse TVF formaati. Näiteks üheks võimaluseks on ka, et elementi parameetrit kantakse üle, mida näiteks PDF-fail ei võimalda. Seejärel on vabavaralise tarkvaraga Autodesk Design Review võimalik vaadata ka objektide infot. Paan Project Information kuvab mulle projekti info. Selliselt nagu ma olen siis paika pannud selles projektis. Mul on võimalik enne eksporti seda infot redigeerida, korrigeerida. Kui ma klikin nüüd Next nupul, kuvatakse järgmine dialoog, kus ma saan valida asukoha, kuhu see TVF-fail luuakse. Mul on võimalik neid vaateid eksportida ka ühte TVF-faili. Ma näen, et siin on hallil taustal Combine Selected Views and Sheets into Single TVF-fail. Lisaks tavalisele TVF-failile on ka TVFX-failid. Ehkki TVF-failide vaatamiseks on võimalik Autodeski veebilehelt alla laadida vabavaraline tarkvara, siis võib tulla ette ikkagi olukordi, kus seda tarkvara ei ole parasjagu alla laetud, installeeritud. Kui ma eksportin aga oma faili TVFX-formaati, siis seda avavad automaatselt kõik uuemad Windowsi operatsioonisüsteemid. Ja seda tehakse läbi Microsoft XPS Vue nimelise tarkvara. Kuid oluline on rõhutada, et kui me soovime ikkagi efektiivsemat koostööd, siis lisatarkvara, mis on tasuta allalaetav Autodeski veebilehel, võimaldab näiteks lisada sinna märkuseid, mida Microsoft Windows koosseisus olev vaaturtarkvara ei võimalda. Lisaks see võimalda see vaaturtarkvara avada ka 3D TVF-faile. Seega seda TVFX failiformaati saab kasutada ainult
2D jooniste puhul. Hetkel lähen ka sellest dialoogist Canceliga välja ja ütlen ka TVF Export Settings dialoogis Cancel. Ja ongi aeg jälle võtta kokku käsitletud videoseeria. Nimelt me rääkisime siin enne kõike konstruktsioonidokumentide loomisest. See, kuidas me saame projekti kaasata erinevaid paberiformaate, kuidas need ise luua, kuidas luua oma kirjanurk mõne olemasoleva CAD faili baasil, kuidas sellesse kirjanurka lisada staatilist teksti ja kuidas parameetriliselt muutuvad teksti, seda siis just läbi label töövahendi. Lisaks sellele me vaatasime, kuidas lisada ka logo oma kirjanurka. Seejärel kasutasime seda loodud paberit kirjanurka olemasolevates projektides ja vaatasime, mis moodi sinna saab tirida peale vaateid projekti brauserist. Kõikidel vaadetele on võimalik alla lisada ka see vaate nimetus, kuid seda on võimalik muuta sõltuvalt vaate pealkirja stiilist, mida sa redigeerida omakorda properties aknas Edit Type nuppu abil. Me vaatasime ka, kuidas vaateid või siis küljendatud lehti välja trükkida või siis eksportida mõnda teise formaati, selleks, et jagada seda teiste osapooltega. Oluline on rõhutada, et see formaadi valik, millesse me printime või eksportime, tuleb eelnevalt kokku leppida. Ja kui me oleme harjunud, et meie projektdokumentatsioon on alati ka paberil välja trükitud, siis seda sama struktuuri me saame järgida ka Reviti tarkvaras projekti brauseri paletil. Meil on võimalik luua siia ka lehtede sisukordasid, mida saame kasutada näiteks projekti esilehena. Sellel sisukorral on omakorda võib-olla defineeritud veerud, mis näitavad, millal viimati mingit lehte, joonist muudeti ja kas selle parandatud versioon on kinnitatud ja mis kuupäeva seisuga. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgmises videoseerias.